Welcome again with the next video. In this video, we'll discuss the fifth economic era. We are discussing first module structural transformation और इसमें जो टॉपिक हम डिस्कस कर रहे हैं वो हम डिस्कस कर रहे हैं 70 years of development. 70 years of development को हमने 7 economic eras में डिवाइड किया. अभी तक हमने 4 economic eras को डिस्कस किया है. Let's have the quick revision of the names of those economic eras. We discussed laying the foundation, then we discussed developmental decade, bad luck years and second military regime. The fifth economic era or the fifth regime is known as structural adjustment era, and this started after the fall of military government in August 1988, and it was democratic time period. Pakistan economy has seen democracy and this between this era of structural adjustment 1988 till 1999. Before starting the features of this era, हमने थोड़ा सा क्विकली रिवाइज करना है या रिकॉल करना है द इकोनॉमिक सिचुएशन ऑफ द लास्ट एरा सो दैट वी कैन रिलेट. इफ़ यू रिकॉल लास्ट इकोनॉमिक एरा में हमने कंक्लूड किया था कि दैट वाज एन इकोनॉमिक सक्सेस. जो इकोनॉमिक इंडिकेटर्स थे डिफरेंट सेक्टर्स में वो दे वर शोइंग गुड साइन. जीडीपी ग्रोथ वाज बेटर, मैन्युफैक्चरिंग, एग्रीकल्चर, रेमिटेंसेस एंड अदर इकोनॉमिक फैक्टर्स वर हैविंग गुड सिचुएशन. एक प्रॉब्लम था जो अराइज हो गया था वो था डेट प्रॉब्लम. सो हैविंग ऑल दिस इन माइंड वी आर गोइंग टू स्टार्ट एंड डिस्कस the features of this era. First of all, as I have already said, democracy was in practice, but in this time period 1988 से 1999 के टाइम में पाकिस्तान में 4 जनरल इलेक्शंस हुए और besides these 4 general elections there were some caretaker governments as well. So one can well analyze that there was political instability. कोई हुकूमत भी अपना टाइम पीरियड पूरा नहीं कर सकी थी. करप्शन वॉज एट द पीक इन गवर्नेंस. लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन वॉज वेरी मच वर्सन इन दिस टाइम पीरियड. देन inefficient state-owned enterprises and particularly banks, so access to capital was restricted, and then the problem which we had quoted last time period में debt problem. So debt crisis was the major problem of this time. इस एरा को हम डेट क्राइसिस एरा भी बोलते हैं क्योंकि जो बहुत बड़ा अनसस्टेनेबल प्रॉब्लम हो गया था वो डेट प्रॉब्लम था. देन इकोनॉमिक लिबरलाइजेशन वाज देयर एंड फाइनली द स्ट्रक्चरल एडजस्टमेंट प्रोग्राम, द इम्पैक्ट और द रोल ऑफ IMF and World Bank and or you could say international financial institutions. So starting with the policy success, although the economic policies of the time were not a complete success, but they were adopted for the betterment and they somehow to be successful and remain successful in some aspects. तो सबसे पहले गवर्नमेंट ने 1991 में इकोनॉमिक लिबरलाइजेशन की मेजर पॉलिसीज़ या रिफॉर्म्स इंट्रोड्यूस कराई. ऑल दो ये रिफॉर्म्स के बावजूद जो टारगेट एरियाज़ थे एक्सपोर्ट एंड प्राइवेट इन्वेस्टमेंट थी दैट रिमेन स्टेगनेंट. उसकी रीज़न मैक्रो इकोनॉमिक इंस्टेबिलिटी या पुअर मैक्रो इकोनॉमिक मैनेजमेंट या करप्शन इन गवर्नेंस और एनी अदर इकोनॉमिक इंडिकेटर इकोनॉमिक सिचुएशन. बट द policy which was adopted for the betterment of or for the improvement of exports could not prove to be successful. That remained stagnant. Then privatization done by the government privatized state-owned banks and enterprises and that results out to be 2 improvements. One, एक तो गवर्नमेंट जो सब्सिडीज़ दे रही थी इन डिफरेंट इंस्टीट्यूशंस को उसके ऊपर प्रेशर कम हुआ. सेकेंडली जो इन इंस्टीट्यूशंस की सर्विसेज थी वो इम्प्रूव हो गई प्राइवेटाइज होने की वजह से. देन गवर्नमेंट हैड द पॉलिसी ऑफ एनर्जी इन 1994, private power policy of 1994. It is said first time government encouraged the private sector to install independent power generation plants. So उसका एक फ़ायदा तो ये हुआ कि हमारी जो पावर कैपेसिटी थी या पावर जनरेशन थी वो इम्प्रूव हो गई. ऑल्दो उसकी कॉस्ट ये है कि उसकी प्राइस बहुत ज़्यादा थी,
but that was a policy success in terms of improvement in the policy power capacity generation. So now policy failures. पॉलिसी फेलियर्स में हम सबसे पहले डिस्कस करेंगे कि डेट क्राइसिस को एज हैव ऑलरेडी कोटेड कि इस टाइम पीरियड को हम डेट क्राइसिस एरा भी बोलते हैं. डेट क्राइसिस को अंडरस्टैंड करने के लिए या डेट क्राइसिस की सीरियसनेस को अंडरस्टैंड करने के लिए जस्ट हैव अ फिगर कि 1977 में पब्लिक डेट टू जीडीपी रेशो वाज 57.5%. इट टर्न्ड आउट टू बी 102% in 1998-1999. So that indicates the seriousness of the issue or seriousness of the problem, which is debt crisis. Then beside debt crisis there was rising unemployment. अब चूँकि मैक्रो इकोनॉमिक सिचुएशन was worsened, private investment was stagnant, there was corruption in governance and other factors too. So employment जो थी वो improve नहीं. इसकी बहुत बड़ी रीज़न ये भी थी कि पिछले एरा में भी और ख़ास तौर पे इस एरा में भी developmental expenditure much needed जो expenditures थे वो neglect हुए, और rather इस time period में we had reduced the development expenditure due to the instructions of international financial institutions as we have taken help from them. So development expenditure decline हुए इसकी वजह से, और बहुत सारे other factors जो मैंने भी कोट किए. employment generation नहीं हुई तो unemployment जो है वो rise हो गई. external deficit बहुत ज़्यादा हुआ. foreign debt to GDP ratio was also increased. foreign debt rather tripled in this time period. worst inflation जो है हमने देखी इस टाइम पीरियड में, second worst inflation in the time period of this structural adjustment era. GDP growth was reduced, poverty increased. अब हम ऑलरेडी डिस्कस कर रहे हैं कि इकोनॉमिक सिचुएशन जो थी वो काफ़ी ख़राब थी इन अ सेंस दैट वी हैड मैक्रो इकोनॉमिक इंस्टेबिलिटी, प्राइवेट इन्वेस्टर्स वर not investing, or private investment you could say that remains stagnant. There was decline in the developmental expenditure, and the poverty reduction strategy or poverty reduction programs were not focused. So poverty increased, employment decreased, and that results in the decrease in the GDP growth. So the way the government was dealing with the fiscal crisis, that basically added to the situation, and that basically worsened the situation further. Government took help from the domestic debt and the foreign debt. So worker remittances were declined due to the poor economic performance of the country, or worsened law and order situation. गवर्नेंस में करप्शन थी तो वर्कर रेमिटेंसेस जो थी वो भी डिक्लाइन हुई, एंड एक्सटर्नल डेट जो था जैसे मैंने कोट किया इस टाइम पीरियड में ट्रिपल हो गया था. वी हैड टेकन हेल्प फ्रॉम फॉरेन एड. इकोनॉमिक डिफ़िकल्टीज़ फर्दर इंक्रीज़ हुई. लास्ट टाइम पीरियड में वी हैड टू इम्पॉर्टेंट helping factors. One was economic aid or US aid due to Afghan war, and secondly inflow of foreign remittances. So US aid जो है वो withdraw हो गई in this time period में, और economic sanctions impose हुई पाकिस्तान पे 1998 में. You must remember we had atomic explosion. So उसके बाद economic sanctions हुई, हमारे foreign currency accounts freeze हो गए. So इस वजह से जो investor confidence था वो शेक हुआ, remittances भी कम हुई, और investment further जो है वो decline हो गई. Then the other major step taken by Pakistan government was we adopted structural adjustment program of IMF, and you could say we took help from international financial institutions, IMF and World Bank at this time period. So since that time period till now, Pakistan had lost its economic freedom in a sense
that let's take an example that according to structural adjustment program, Pakistan had to decline its development expenditure, and besides the declining development expenditure, there were unproductive expenditure remained on the same pace. So much needed areas were neglected. Development expenditure or poverty reduction or employment generation. So that results out to the poor performance of this whole time period. And we had also lost economic freedom because we took help from the international financial institutions, and every lending by these institutions is basically attached to some conditionalities. We had religiously follow those conditions. So economic growth continuously kept declining this time period. The major problems of the time or the reasons behind were macroeconomic instability, political instability, poor governance in these 10 years, and besides all these factors, चूँकि इकोनॉमी की इंटरनल सिचुएशन इतनी पुअर पिक्चर शो करी थी, सो देयर वाज अनफेवरेबल एक्सटर्नल एनवायरनमेंट एज वेल, एंड वी हैड आल्सो टेकन एक्सटर्नल हेल्प in the form. So summing up all this time period of structural adjustment era, we can quote that although governments of different times tries to improve the economic situation, and somehow they succeeded to at least maintain a pace in agriculture, good in manufacturing, but they could not be succeeded due to all these factors, which were political and other economic factors. So we cannot say that this was an economic success. This was a time of macroeconomic instability. This is all about today's economic era, which is fifth economic era, structural adjustment. In the next era, we'll discuss again the next dictatorship time period, which started in 1999, or before starting that time period, or in the next video I'll suggest कि आप जो पिछली वीडियोस थी, जो डिफरेंट टाइम पीरियड्स हमने सो फार डिस्कस किए हैं, आप उनको क्विकली एक दफ़ा देख लें, और ताकि आपके जहन में रहे कि हाउ वी आर सीइंग आवर इकोनॉमी ग्रेजुअली, दैट स्ट्रक्चरल ट्रांसफॉर्मेशन प्रोसेस जो है वो किस तरह से हुआ. सी यू इन द नेक्स्ट वीडियो, एंड आई होप that you are learning with me with these different economic eras. Have a good day.